Pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku. Sibenaken kebaktinta, bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, seraku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu tanggal 11 Oktober 2020. Siperdiateken lembar momota si lit bas kita, kerna i bas halaman 3, kerna perpulungen jabu-jabu, bage pe PA Moria, bage pe PA Mamre, i jenda enggo lengkap datana. Kegiatan-kegiatan GBKP Runggun Bandar Lampung. Minggu enda igelari Minggu 18 kenca Trinitatis, Minggu Penjemaatan YKPD, GBKP Alpha Omega, ras Pak Gelora Kasih, PPOS. Kerna pasu-pasu tumbuk. Momo sipeduaken pasu-pasu tumbuk, anak kekelengenta Eri Wijaya ras Christine Arta Yemima Lumban Raja, si lakoken i bas wari Sabtu tanggal 17 Oktober 2020 jam 14 WIB i GBKP Runggun Bandar Lampung. Erkiteken situasi ras kondisi si gundari, maka enggo ersada arih Majelis GBKP Runggun Bandar Lampung ras keluarga Sembiring mergana, e maka acara pemasu-masu enda hanya dihadiri keluarga ras majelis si ertugas. Man kam keluarga Sembiring mergana, bage pe Lumban Raja, dung kari kebaktian enda, reh kam ku lebena guna ipetandaken anakta enda. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata turang seninanta Bapa Pero Tarigan i bas wari Kamis tanggal 8 Oktober 2020 enda ndai. Ertoto kita gelah keluarga si tadingken lampas terapul. Diakoni, enggo ilakoken diakoni sakit man anak kekelengenta Joti Barus, sektor Tiberias. Pindah reh, pindah lawes. Enggo pindah lawes keluarga Bapa Gabi Sembiring arah GBKP Bandar Lampung, Klasis Sumbagsel, ku GBKP Runggun Raya, Klasis Berastagi. Majelis Gereja enggo ngaloken persembahen perpuluhen ras persembahen ucap syukur man Dibata arah turang seninanta si tersinget bage pe la tersinget gelarna i teruh enda. Dibata tetap masu-masu keluarga turang seninanta enda. Majelis Gereja ngucapken selamat ulang tahun man ngawan perpulungen si berulang tahun i bas sada minggu ku lebe enda. Arah ertambahna umur, Tuhan tetap si masu-masu kekelengenta si ulang tahun i bas sada minggu ku lebe enda. Sibarem Momo. Kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken kerna kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta, si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i bas Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpisahken ras kita kerina. Arah kebaktin enda ate Dibata mempersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadanta i bas gereja. Perpulungen, mari radu ras kita teris sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 25. Kam kukelengi, Tuhan si tetap megati, ibegi Kam pertotonku, lalo jaga ndekahken pemindonku, nggit Kam nampati aku i gelap. I bas gelar Dibata Bapa, si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang, ipetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Masmur 146 ayat 7b seh ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 163 ayat 1. Badia, badia, Tuhan si erkuasa, dem me doni enda salu kemulianNa. Badia, badia, Pujin kerna kekelengen Dibata. Perpulungen kari ngaloi alu ngendeken Kitab Ende-enden 177 ayat 1, bage pe ayat si peduaken. Dibata e mulia. KemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e petangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus, Kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita, gelah nggeluh ngkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Usekenlah min kesandu sanga meriah tah susah. Cidahken kekelengenndu man galamen kamilah. Jesus, Kam beban kami, kekelengenndu e tetap, maka Kamlah teman kami, lalap seh rasa lalap. Dibata setia man banta. I bas kekelengenNa, iergakenNa kita, alu ngataken kita i bas dahinNa si mulia. E maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 381 ayat 1. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal terang, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kinilangasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si pehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat YKPC Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera PPOS, ras Panti Asuhen Kristen PAK Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Nggeluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemi min kami. Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Tuhan ngelengkapi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen kote. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden 377 ayat 1. Kuakuken me dosaku i lebe Tuhan. Megati aku lalar bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna pekena-kena kalak si kote. Guna mpegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, rende kita i bas Kitab Ende-enden 374 ayat 1. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertende ate man bandu. Kugelem pedah ras kadandu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen, kundul kam. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Job 31 ayat 16 seh 20, sibacaken alu responsoria. Kami jenda nari ayat si genap, 16, ras perpulungen ayat si ganjil. Ibacaken kami jenda nari. Adi kalak musil mindo pendampat, la pernah ia kutulak. Janah diberu balu-balu pe la pelepas ernele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna kubahan alu uis mbulu biri-biringku jine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Sibarem pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ertoto ita guna Kata Dibata, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami, bas Yesus Kristus, Penebus kami, isehken kami bujur kempak Kam, Tuhan, sebab ibereken Kam kesempaten man kami guna banci idengkehken kami KataNdu si badia, Kata kegeluhen. E maka guna si e isikapken kami me pusuh kami diri kami ngadap kempak Kam. Alu meteruk ukur mindo kami bereken Kam kepentaren bas diri kami kerina, gelah KataNdu si idengkehken kami tuhu-tuhu ierti isipati kami. Bereken pe gegeh man kami gelah ipakeken kami KataNdu e jadi tendang, jadi ciken guna ndalani perdalinen geluh kami i tengah-tengah doni si dem keguluten enda. Ngeranalah dage Kam man kami, Tuhan, alu pusuh si metedeh sikap kami megiken pedah kata ras ajarNdu, janahna man kemahenNdu si meteruk enda berekenNdu kepentarenNdu. Ermulia Kam nai genduari seh rasa lalap, bas Yesus Kristus kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, temanta bas wari enda dalam rangka penjematen Alpha Omega, Pak Gelora Kasih ras Panti Pelayanan Orang Tua Sejahtera, e me engkelengi alu bulat ukur. Kata Dibata si jadi bahan khotbah bas 1 Petrus bindu 1 ayatna 22 seh 23. 1 Petrus bindu 1 ayatna 22 seh 23, kuoge bagenda nina kata Tuhan enda man banta. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, Enggo ibersihkenNdu diriNdu seh maka lit i bas Kam keleng ate si tuhu-tuhu, nandangi temanNdu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah Kam alu bulat ukur. Sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, Kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Enda me Kata Dibata enda mejuah-juah man banta kerina. Salom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Kitab 1 Petrus enda sebuah kitab sejarah si iperhadapmukaken, si ibiasken, si icerminken kari ku bas kondisi kehidupenta. Amin gia lit kata ungkapen Melayu nina, lit uga kalak galang, ugahta kitik tetap nge suin ugahta ia sanggah kalak. Tapi arah Kata Dibata enda kari gelah isembangati kita. Dimampukan. Adi ibarat mobil mogok ndai, alu megiken Kata Dibata enda isorong ia. Sorongan 5 meter mungkin menghidupkan mesin, bisa berjalan lebih 500.000 kilometer. Sebuah dorongan bisa melejit ke depan. Kai kin situasina perpulungen ni Tuhan? Maka perpulungen si lit bas 1 Petrus enda berada dalam sebuah kondisi kehidupan bas tahun 62 seh 65 Masehi. Uga kin kondisi kehidupan enda maka perpulungen enda berada di bawah pemerintahan Kekaisaran Romawi, kaisarna si terkenal tupung e, e me Kaisar Nero. La gia sieteh kal sejarahna uga kekejamen Kaisar Nero enda, tapi kuungkapken sebuah fakta kehidupan. Ngasa genduari kuperiksa referensi nama-nama. Google lah banci periksandu gelar-gelar. Gelar rubia-rubia hewan pe la lit gelarna Nero. Sebab Nero ini identik dengan kekejaman, kesadisen, kambing hitam, pengkhianatan kemanusiaan. Motong manuk saja tua-tuanta si dekah senina turang bage pe kita si genduari, si enggo erkiniteken. Nyembelih ayam motong manuk pe kita lit turi-turinna. Ia anakku, ninta man anak perananta e, tagangi nahene, tagangi ka kabengna. E maka sidekdekki bulune ras kerahungna e. E maka sibuat piso, sisayat cap bage. Lit peri kehewanen. Nero enda senina turang kai maka ia ikataken kejam erkite-kiteken. Itutungna secara sistematis kota Roma. Kota Roma tupung e adalah sebuah simbol pemerintahan dunia. Kenca itutungna oleh aparat-aparatna kerina ikambinghitamkenna kalak Kristen si nutungsa. E maka iuru-uru, ilis-elis, itangkap kalak Kristen ndai. La bagi nyembelih ayam motong manuk pe banna harga manusia. E maka kejam. Aku kuinget berandana marena nek bus Bulan Bintang kami Pinang Baris nari. Lewat gebang Tanjung Pura enda senina turang soni arap antuk bus galang ndai anak kucing. E pe parkir bus e. Darami si cangkul jena anakna supir. Kai kin e, Pa, tertabrakku tergilingku anak kucing e. Enggo kidah mate enda. Encuga ban, Pa. Tanam. Lit bungandu penumpang, lit kam baba bunga enda denga kang. Ntah si setangke bungandu e bintah. Ngadi lebih 10 menit bus ndai senina turang kurak lubang ndai tanam anak kucing ndai. Hewan pe lit denga turi-turinna pengharganna nggeluh. Nero enda la lit. Jelma benteri saja bunuhi, gelehi, tutungi kerina. Masih banyak kekejaman, nanti kita panjang umur semua akan kita banyak dengar kisah-kisah nyata dalam Alkitab. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, surat enda ialamatken man perpulungen si lit bas Asia Kitik. Bitinia kata Kapadokia ras si debanna kerina. Si mbaru denga bertobat. Mbaru denga ia jadi kalak Kristen bas perayan wari Pentakosta, ibegina Rasul Petrus enda khotbah, tek ia, ribuan orang percaya kepada Tuhan. Bas mbaru erkiniteken ndai reh perbeben si bagenda rupa. Mada kam jelma enda adi la niarapna kai si ipahamina enda, Yesus itu baik, setelah dia percaya Yesus baik, terjadi pergumulan luar biasa. Banci monggar e. Payo nge Yesus ndai mehuli, cakap jadi kalak Kristen ndai kam maka enggo bagena gulutna nina. Payo tuhu bage kenyataan. Endam senina turang maka kalak Kristen si lit bas perantauan enda katakenna nina, tetap ikuti teladan Yesus. Bas 2 ayat 18 seh 24. Ngerana kerna kasih, banci nge kita ngkelengi jelma adi keadanta bagenda, kita di bawah pemerintahan Kaisar Nero, sistematis firman Tuhan belum kuat kita. Ibarat tanaman ndai baru dipindahkan dari polibek ke tanah yang asli, reh angin. Em ipegegehi alu firman Tuhan kata Dibata enda perpulungen e, ikut teladan Yesus. Jangan berbicara tentang rasa, jangan berbicara tentang emosi. Ula penggejapen kam ngerana erkiniteken erkeleng ate man Dibata enda. Yesus teladan kita. Uga kin teladan e senina turang? Yesus reh ku doni enda jadi juru selamat dunia, pada puncak penderitaanna iperlakuken dengan tidak baik. Iciduri, ihina, isiksa, ikambinghitamken, icurna. Pelecehan kata-kata, pelecehan kekerasan, dan semua dialiaskan, alamatkan kepada Yesus. Yesus tidak berbicara tentang perasaan, emosi. Adi ngerana emosi, ya sudah, saya nggak mau jadi juru selamat. Banci. Bage gutulna, bage jahatna jelma ndai, Tuhan, aku mundur dari juru selamat. Mbue kalak bage, pensiun dini, nterem jelma, lanai terusken. Nterem kalak bage. Tapi kasih Yesus itu adalah sebuah kemauan tekad. Uga kemauan tekad senina turang maka adi enggom e judulna nelamatken doni enda, kai pe perasaan yang dialamatkan bagi dia, dia akan tetap maju dengan gigih. E maka kasih ningen enda adalah kemauan yang gigih untuk memberikan rasa aman kepada orang yang ada di sekitarna. Yesus me bage, gigih ia. Lang da kam, Petrus pe bualina, la kutandai nina da kam, adi perasaan bage uga akapndu guru, murid. La kutandai dosen ena, la terpake nah nina. Gara-gara cakapna maka mate dosen ndai, guru ndai. Banci ulihken cakap e dengan bahasa yang sama, tapi Yesus tidak berbicara tentang perasaan. Jangan lihat perasaan bagaimana pergumulenndu genduari ena, tapi ikutilah teladan Yesus, nina. E maka semangatina. Senina turang bas ayat 33, kai semangatina? Pengajaren si tuhu-tuhu, kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Pergumulenta genduari enda adalah sebuah pergumulan, adi aku ngataken senina turang, kurangnya kasih. Mengapa ada kenakalan remaja? Karena kurang kasih dalam keluarga. Mengapa ada kenakalan orang tua? Karena kurang kasih. Labo la lit kasih keleng ate, lit. E maka lagunta kalak Karo enda i ja kin keleng ate ndai, lit nge keleng ate kurang. Gule ndai lit nge kerina. Jeng lemakna, jeng santanna, jeng kaciurna, bumbu awas-awasna, tapi kurang sirana. Lengkap nge kurang garam. Apai ka kam orang tua kami si enggo metua. Lain rasa dilahta ras dilahndu. Aku kuinget kutah da kam adi mesir-mesir bas dilahku e da kam, masin bas dilahku, bas tua-tua si dekah. Lengar nanam e harus dilipat gandakan. Mengapa? Mengapa terjadi pergumulan dalam hidup, konflik antara suku, orang, golongan bas kehidupan enda? Karena kurang kasih, kurang gigih. Engkai maka jelma enda surut lanai kam ku gereja? Kurang kapna keleng ate. Bage kam merenda rajinna nampati muat bagin teman ndahi-ndahi kalak lanai kidah kam reh. La sesuai kebaikenku ras ulih si kuterima. Uga maka lanai pernah SMS-ndu beberendu ah ndai? Labo aku ergaina, perasaan ndai. Jadi senina turang, adi aku mengarahkan kita, kurangilah perasaan emosi enda dalam kita menyampaikan kasih. Saat adi perasaan si ban uga pe la jore. Si sampati yang kita bantu ini nanti tidak berhasil pe gagal nge kita. Si sampati kita ndai pe enggo ka pe jadi bupati la ka ingetna kita, e pe sakit hati nge kita. E maka gigih nehken keleng ate nina ndai, begitu kita menyampaikan kasih kepada orang, lupaken. Adi mbere tanndu si kemuhen ula eteh tan si kawes, lupaken kerina. E maka senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, katakenna jenda uga kin keleng ate si ibereken oleh Yesus e man banta. Kuasa kasih enda senina turang mampu mengusir semua rasa takut, kegagalan, rasa yatim bas kegeluhen. E maka keleng ia alu tutus ate. Gerejanta lit Yayasan Kristen Penyandang Cacat, Disabilitas, Panti Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Situhuna adi aku ngenen lanai lit alasenta guna tidak mengambil bagian mengasihi orang. Ja kin sehken keleng ate, e kal kerina bas doni enda dalam wadah GBKP enggo sikapken e kerina. Sehebat apa kita senina turang, mari kita banggakan hidup kita. Kembali kuulangi man banta. Kita berbicara tentang Alfa Omega. Merenda jamanna aku tangkuhken lit jah sada muridna gelarna Mampa, Alfa Omega. Mampa ndai ertina mana mama dan papa. Ia ka pe la sempurna, bapa nandena pe la teh ise. Dari sisi ini langkakndu beruntungen kita enda. Kam anak kami Permata, lagi ia merupa bagi bintang film e bapa nandendu, la lebih beruntung dibanding dengan orang itu. Yang kedua, ngerana kita kerna Alfa Omega senina turang tidak merendahkan, menghina mereka, tapi supaya kita dibangkitkan. Berharap nge kita jadi pegawai negeri pegen Alfa Omega? Aku la berharap. Kam la pegawai negeri, jadi pangdam pe kam banci denga kerina. E pe enggo berbeda keberuntungan hidup kita berkat-berkat itu. Lit deba penghuni Alfa Omega enda senina turang mampu dia mengganti baju, melipat baju, dan mencuci baju, e pe enggo sarjana. Sab lit kelemahenna, pendengarenna, ketidakmampuannya, tidak nangkap, ras kerina, gelarna pe disabilitas. Ada yang tidak khusus kin ia, lit kekhususenna. Ngerana pe la deba angkana. Ngarap nge kita senina turang anak Alfa Omega di masa depan dia akan punya pasangan hidup, aku la berharap kal. Sab lit kelemahenna, kekhususenna. Lagi ersen kita genduari da kam la kin dauh beruntungen kita sangken ia. Ia mampu memuji Tuhan. Dia tahu berdoa. Pertoton Tuhan la ia beluh melaskenca, tapi dalam rasa jiwa dia ucapkan. Pertoton Tuhan ah tehndu bana melaskenca diperidiken kalak ah. Dengan simbol. Pengakun kiniteken. Aku tek man Dibata Bapa ningen angkatna bendera putih. Man Yesus Kristus bendera merah. Man Kesah Si Badia bendera, kita pe la ngasup dengan simbol syarat. E ertina dia tidak beruntung, tapi erkite-kiteken si kelengi ia senina turang dengan kata-kata dan perbuatan kita, dia merasa beruntung dalam hidup. Jadi age keberuntungen e bas kita nari. Ngasup nge kita, ngasup. Mengapa tidak? Idahndu perpulungen bas 1 Petrus enda, keri ilis-elis, itutungi, ibunuhi kalak Kristen, tapi ingat teladan Yesus. Uga pe perlakuken dia tetap gigih kemauannya menyelamatkan manusia. Ngerana ka kita senina turang panti pelayanan orang tua sejahtera si ibina oleh GBKP. Kami da kam sebulan enda ndai kurang lebih bas retreat center nginap. Ku kuta, ku juma, ku ja pe kami gawah-gawah retreat center nari kami erberngi. Jalan kaki pagi-pagi sore, mobil ndarat. Jumpa ras orang tua ndai. Layar selop untuk sirkulasi tubuh sarap-sarap kakina. Erdalan ia, keraben enda kam kundul ia bas pasar, buatna kursina pasar yang dalam. "Mejuah-juah, Pak," ningku bage. "Mejuah-juah anakku, nakku, nakku, mari, mari," nina. "Dilo nak agi ningku man Nora. Atret, atret." Gua pe lit perasaanku, mungkin rindu dia sama anak cucunya, ise pe si mentas anakku ngah tena. "Kai ndai, Pa?" "Kai mergandu?" "Ku ja kam, nakku?" "Seri, enggo malem teku, enggo ndekah kula jumpa ras anakku, enggo jumpa ras kam anakku ndai," nina. "Senina turang, ku ja kam e?" "Ku Berastagi, Pak." "Sehat-sehat mejuah-juah anakku ya, pasu-pasu Tuhan kam ya." Lanai banci kai pe banna, padahal selama ini dia sudah membesarkan anak-anaknya semua sampai berhasil di luar kota perantauan sana. Ise ka pe pasu-pasuna kerina, "Berhasil kam, mejuah-juah kam nakku ya," nina. Sampai pikun ia tetap mereken pasu-pasu. Rugi dage siakap merekenca man bana. Banci sibereken enda. Nomor-nomor rekeningna lit enda kerina secara organisasi. Pagi ku Sukamakmur kita da kam. Lit orang tua e jumpa kita je. "Mari lebe kempu," nina. Enggo ka pe kita bulang-bulang kempu nina, berarti enggo me mulai erpikun umpamana. Dahilah. "Ih, kai kin, Pa?" "Lit buni-buniku ya," nina. "La kap aku anakndu, Pa, e gia lo dalih." Lit si megi-megisa ia. Senina turang ndauh ah pe ia akapna ia lanai melumang. Panti asuhan. Senina turang, kasih yang kita sampaikan, keleng hati yang gigih ini membuat orang yang yatim piatu melumang dalam hidup ini. Dengan kasih kita dia merasa tidak melumang. Engkai maka bas ngepuli e, terapul megegeh kel aku ngidah kam kerina teman senina. La kepeken aku ngenca ngenanami ceda atenda, kam pe nanamindu kepeken. Dengan kehadiran kita bisa menyayangi, mengasihi orang. Lebih dalam senina turang dengan salam-salaman. Menepuk pundak, megegeh kam kaka tua ya. Jaga harga dirinta. Dengan goncangan-goncangan supaya termotivasi. Dengan sekolah, dengan kuliah, sibuat baginta kerina. Ertina senina turang, dengan kasih itu maka rasa takut tentang masa depan akan dilenyapkan. Kuasa kasih lebih kuat dari kuasa kematian. Buktina kematian e talu banna. E maka lanai man kebiaren kal, hebat nge kuasa kasih enda, hebat. Kematen pe talu banna, la kin anu hebaten nge kuasa kasih Yesus e. Kecuali la mampu Yesus nalukenca, tidak bangkit, ia lebih hebat kematianna ninta. Kematian pun dikalahkan oleh karena ada kuasa kasih dalam kehidupan. Kasih memberi jalan keluar. Senina turang, perasaan nyaman bas kehidupan enda akan muncul di saat jelma enda bingung kerina. E maka bagem katakenna ndai jenda ndai bas kata Dibata enda man banta nina, e maka sikeleng-kelengen min kam alu bulat ukur. Sebab arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, labo arah manusia tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Senina turang, kuban sada analogi bagenda. Mulai Covid ndai bulan 2, kutukur sada anak sabugan. Jarah-jarahna denga, mangkandu nge Permata jarah-jarah ningen e. Adi jelma ndai jile-jilena, anak-anak lanai lenga, si ngunda-ngunda anak perana lenga, tengah-tengahna denga. Tekuak pe lenga bo beluh kal. Enggo lebih 6 bulan. Ban rusur uga kin penyayang ayam ya. Da kam lus-lusna bage, mesti kuangkip-angkip ka bage. Kupotong sayapna ngela-ula kabang. Enggo tekuakna gedang. Enggo gagah bagi ayam laga bangkok e. Enggo tandaina aku. Asal kupulahi kelepas gerbang inganna karanga, mis deherina aku. Terakhir senina turang sergalangna. Ku rumah pe idahna, ku rumah, ku rumah ia. Belajar ku bage. "Itu ayamnya bapak itu, ayam bapak. Apa marganya ayamnya itu?" Pinem nakana anak. Senina turang manuk pe dikelengi da kam, berubah dia menjadi seperti tabiat manusia. Tapi asa reh ia ku tipak, reh ia ku benter da kam. Ntah birawan nge ia. Em kuasa kasih ndai. Pernah sitonton film Si Buruk Muka. Si Buruk Muka enda kena kutuk oleh nenek sihir. Pangeran nge situhuna ia, ikutuk, mejin. Ncelit perbapan berburu. Tangkap Si Buruk Muka ndai, sandrana. Anak perbapan enda lit putri cantik, lebih asang Cinderella. Daramina. Tangkap Si Buruk Muka ndai ka, si ngunda-ngunda ndai ras bapana enggo je. Mekuah ate putri cantik ndai, pangeran si buruk rupa si jahat ndai. Turah rasa cinta kasih sayang. Akibat kasih yang begitu mendalam dari putri si cantik, berubah Si Buruk Muka jadi pangeran si tampan, kembali ke habitat aslinya. Si Buruk Muka pe banci berubah jadi pangeran tampan kalau kasih itu gigih kita sampaikan. E maka senina turang ula mbiar, buat baginta, sampati si man sampaten, kasih itu tidak akan pernah sia-sia. Pada saatnya dia akan berbuah. Malem ateta Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami, enggo begiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, Tuhan, gelah jadi pergegeh keleman kami, gelah alu bage gigih kami nehken kekelengen rikutken kecibal kami kerina. Sebab Kam pe gigih engkelini kami bas kegeluhen enda. Em Tuhan Dibata jadi pasu-pasu kami bas kerina lingkup kami. Terpuji Kam, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sibegiken lebe video klipna khotbah enda ndai. Mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Duru si Nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam perpulungen. Perpulungen bas Tuhan. Mari dage sisehken persembahenta i bas wari enda. Sipersembahkenlah dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda kita enggo muat bagin i bas dahin ersada ersaksi ras ngelai. Nina Kata Dibata si jadi palas bas ngendesken persembahen enda, i bas Jakup 1 bindu 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta e me: Mpekenaken anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda." Paksa si endesken persembahen enda sipuji ka Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Tergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku, rezeki arah dalinku icucurkenndu bangku. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu mejuah-juah aku, senang me kap nggeluhku, kupujilah gelarndu. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Ertoto ita kerna persembahen raduken kari ras syafaat. Toto ita. Enggo ipemuliaken kami ras ikataken kami bujur kempak Kam, Tuhan. Icidahken kami enda arah pengataken bujur kami nehken persembahen kami man baNdu. Sada pengakun si mbages bas pusuh kami kerina, maka si isehken persembahken kami kempak Tuhan e, e pe reh bas Kam nari kap. Enda me tanda meriah ate kami bas pengkelengi Kam kami. Meteruk ukur kami mindo aloken Kam jadi merim persembahen enda bas adepenNdu. Tole Tuhan Dibata ertoto kami. Pengasup gereja perpulungenNdu makeken persembahen enda guna nehken keleng ateNdu. Gelah erpalasken keleng ate si isehken enda kalak si kote jadi megegeh, kalak si erceda ate jadi terapul, kalak si lanai terdalinina kegeluhen enda ngasup ia ndalinisa ulihi. Tuhan, tole kegeluhen pendahin jabu kami kerina serahken kami ku bas penjayamenNdu. Keleng ateNdu si numpak-numpak kami, masu-masu kami, mpelimbarui gegeh kami, tep-tep kali bas kami ndalini wari-wari tahun geluh kami ras pendahin kami. Gelah tetap sangap kami, simpar rejeki kiniliten kami, mejuah-juah kami. Lit rusur bas kami guna iinget kami Tuhan, ipemuliaken kami Kam arah persembahen kami, bahkan terbuin terulin asangken wari enda isehken kami me ku Kam bas wari-wari si reh enda. O Tuhan Dibata, ertoto kami kerna piga-piga dahin gerejaNdu si bakal ilakoken kami wari enda seh sada minggu ku lebe enda secara khusus. Maka i bas wari Sabtu tanggal 17 enda ilakoken pemasu-masun perjabun man anak kami Eri Wijaya Sembiring ras Kristi Arta Yemima Lumban Raja. Pasu-pasuNdu anak kami enda calon penganten, radu ras orang tua kedua belah pihak. Gelah tuhu-tuhu semakin nikapken diri layak metunggung ngaloken pemasu-masun perjabun enda pagi. Bereken kesehaten, bereken semangat rohani. Tuhan Dibata, runggun gerejaNdu si ngelakoken pemasu-masun enda pe pasu-pasu ras sangkep geluh keluarga enda pagi kerina mejuah-juah. Tole Tuhan ertoto kami. Kerna berita ceda ate bas enggo idilo Kam kekelengen kami senina turang kami bas wari Kamis si enggo lepas enda ndai Bapa Pero Tarigan. Tuhan, bujur ning kami. Maka keleng ateNdu mbelin man kami secara khusus man keluarga si tading kerina, kekelengen kami senina turang kami nande Pero ras anak-anak kerina. Imampuken kami aseh ngayak genduari ndalani wari-warina, amin gia pagit niakapna. Tapi tek kami, la pernah erleka Kam bas pusuhna, bas dirina, bas jabuna, bas pikirenna, sampati dage ia tole Tuhan. Gelah kerina perukuren-perukuren, penungkunen-penungkunen eruga pandia ia ndalani kegeluhen enda. Terjawab pagi kerina bas paksana penungkunen si peturah aru ate enda la pernah terjadi, si terjadi justru kesangapen, kemalemen ate, masa depan mehuli nge ibereken Kam man bana. E maka kelengi kami, ya Tuhan, gelah megegeh ulihina ena erjingkang tanna erkayuh pusuhna erlayas, sampati ia kerina. Tuhan Dibata, itotoken kami perpulungenNdu, si nehken persembahen pengataken bujur bagian persepuluhen ras kerja rani. Endam kami radu ras kerina kiniliten kami, pusuh kami, ibaba kami ku Tuhan, tole maler pasu-pasuNdu man kerina perpulungenNdu enda. Ras man kami kerina, Tuhan. Tedeh te kami bereken Kam kesangapen simpar man kami. Gelah ula kal kekurangen kami ndalani kegeluhen enda mbue tanggung jawab si arus idalini kami si memerluken biaya. Anak-anak kami, ras si debanna kerina, sandarken kami enda ku bas Tuhan, la kami kecewa. Sangap kami bas kelengNdu, Tuhan. Bapa i Surga, ertoto kami man perpulungenndu si erulang tahun wari enda sada minggu ku lebe enda. Tambah umurna, tambah ka dage mbue erbage si mehuli bas diri jabuna kerina. Bahan maka meriah atena. Tuhan, orang tua kami, senina turang kami, Saitun, Naomi, si melumang, si sakit, si la terbelas gelarna, i rumah ia genduari, si lemah ekonomina, si la ersada arih bas jabu. Serahken kami ku Kam, Tuhan. Kelengi Kam ia kerina, pegegehi Kam ia ndalani kegeluhen enda. Tatapnalah Tuhan Yesus e bas ia ndalani geluh, ula kegogon enda itatapna ipebelin-belinna. Anak-anak kami kerina, subuk si tading ras kami di luar kota, ntah sekolah, ntah kuliah, ntah erdahi, ntah ndarami dahi, ntah enggo saatna ndatken jodoh. Ku bas pengaturenndu kerina endesken kami enda, Tuhan, sampati kerina anak-anak kami enda nggelah fokus ia si enggo lit orientasi. Lanai tutus ate bas sekolah, kuliah, kai kerina pendahin. Ulihken pusuh peratenna, Tuhan, gelah tutus ia ulihi, bereken masa depan man bana. Sampati pemimpin bangsa kami paksa enda. Si mbue erbage musibah bencana. Si kadang-kadang aru ate kami, Tuhan, bas situasi pandemi COVID-19 enda jadi masalah kebangsaan dunia enda. Itambah ka demo-demo si itunggangi pihak-pihak si la ertanggung jawab, si banci nambahi ceda ate, iluh kami mambur kegegohen kami kerina. Ula lemah semangat motivasi pemimpin kami, mulai bas presiden seh ku tingkat paling rendah, bas kuta dusun kami kerina, Tuhan. Megegeh ia guna meningkatkan rasa sejahtera kerina masyarakat enda. Tuhan Dibata, tatapndu kami kerina anak-anakndu, serayanndu, perpulungenndu si hadir paksa enda. Bujur ning kami, tumpak-tumpakndu ge kami, gia kari bas saatna kami nadingken rumah pertoton enda, mejuah-juahlah kami kerina nggeluh. Jumpa ka kami bas wari-wari si pagi lebih mbue sukacita kami, kemalemen ate kami. Kadang Tuhan, adi ukur-ukuri kami mbages, pandemi COVID enda labo terjagai sebab penularenna dari udara bas angin enda. Tapi tek kami kuasandu lebih mbelin asangken COVID enda. Kuasa kematen si la lit kalak ngasup nalukenca, kuasandu enggo italukenndu kematen e. Kuasa kekeken e dage bereken Kam nampati bangsa kami, dunia enda, gelah pulah kami bas kerina pinakit virus enda si banci peturah iluh mambur bas kami kerina. Bujur dage ning kami, Tuhan, mekuah atendu ngata kami, ipertaruhken kami megeluh pendahin jabu diri kami kempak Kam. Kai pe si terjadi bas kami, jadilah i bas sada gelar, e me Tuhan Yesus Kristus, ulu tuah pematang kegeluhen kami. Amin. Senina turang, mari dage ras-ras kita kerina tedis, siujungi me kebaktianta enda. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata alu responsoria. Bagi Dibata enggo mpekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen. Kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega? Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas pekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, ngkelengi ras perdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari kalah dage sipuji gelarNa sekali nari bas Kitap Ende-endenta 342 ayatna 1. Yesus lape-lape tendingku, Ia njagai kita. Berat pe si man tangkelenta, Ia njagai kita. Tuhan njagai kita, paksa senang tah mesera. Ia njagai kita, Tuhan njagai kita. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus kempak kita, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, bengketilah dage kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah dage Kata Dibata si ibegikenndu bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam. E maka alokenlah dage pasu-pasu i dur Dibata Bapanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 I bas penghujung kebaktianta, bengket kita ku paksa tenang, paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung, wande be kita mulih. Kundul kita lebe ntisek, man kam keluarga Sembiring mergana, bage pe Lumban Raja, ku lebenda kam guna petandaken anakta. Sihamati kami kam, pandita kami, bage pe Majelis Runggun Bandar Lampung. I jenda kami Sembiring mergana, kuinformasiken lebe kerna Bapak Ibu, Bapak Lumban Raja sekeluarga, i bas kesempaten enda langa ia banci hadir ku tengah-tengah gerejanta enda. Yakin kami, i bas tanggal 16 Oktober pagi, keluarga besan kami enda reh ia Cirebon nari. Protokol kesehatan tetap ilakokenna. Kerna nande tengah-tengah jabu, Beru Ginting, i bas kesempaten enda, enda pe mindo maaf kami, 2 minggu terakhir enda, i bas minggu si sendah, la kal ia banci hadir tengah-tengah jabu enda, ku gereja enda, erkiteken anakta si nomor 2, Rinaldi, erpagi-pagi ndube kurang kesehatenna. E maka kami telu i jenda tedis ras Eri Wijaya, anakta si pertama, ras pe Arta, Yemima Lumban Raja, i bas tanggal 17 pagi pemberkaten ia i gerejanta enda. Erpengarapen kami, i bas pemberkaten anakta enda, totondu iarapken kami. Ertina, protokol kesehatan tetap ilakoken, e maka la kal kami pang mbelasken kata man banta kerina. Sebab kai ning kami, kuota i bas gerejanta enda enggo itentuken BPMBer, bage pe kam majelis i bas informasindu pe kami tetap keluarga mentaati. Enda me ia man banta kerina, ngawan perpulungen, sekali nari sentabi kal kami, i bas pemasun-pasun pagi anakta Eri Wijaya, kondisina harap maklum. Sekali nari man kam, Silih Bapa Gita, Sekretaris GBKP Bandar Lampung, kami ngataken bujur bas enggo iaturkenndu pemberkaten pagi bere-berendu. Enda me kata bas kami nari, sekali nari selamat wari Minggu, sentabi man banta kerina. Bujur. Bujur. Ya, selamat wari Minggu man banta kerina. Banci kita mulih.